Ia, o lea ua talia. O lea ua talia se faaiuga a le Faamasinoga, pei ona faaiu ai i le aso. I le aso Lua, i le aso ananafi, ia taualumaga o le Faamasinoga e pei ona lui ai i se mataupu faaletulafono e le Vaega Faaupufai a le HRPP po o le Itu Agai, ia le tulaga o le filifilia o Taitaifono o Komiti o Fono Faavae a le Faatuatua i le Atua, a le Fono Faavae o itumalo, e pei ona i ai le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea la ua talia se faaiuga e pei ona... A o le mea la e malie ai, o le mea e malie i lata ita matau atu i le tulaga i le mataupu lea. Na tasi lava le itu na tatou iloa e tatou ia le, lea na faaopoopo ifo na o le itu a le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa. A o lea ua aliae ifo nei i le solo la foi faaopoopo ai ma le sui o Faleata 2, ia Leatinuu Wayne, ia foi nei e, lea la o itu faafaamasino lea na i ai, o le vaega a le Vaega Faaupufai a le HRPP, o le vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Fiame Naomi Mataafa, Leatinuu Wayne, ia, ma le Ofisa o le Loia Sili. Ioe, ia la ua talia ua maea ia ona fai mo mea o submissions, finauga faaletulafono a loia o lo o tulai mo itu nei, ia, aua lava le tulaga e pei ona i ai ia le taualumaga o le mataupu lea i le lui faaletulafono a le Vaega Faaupufai a le HRPP e faasaga lea ae lalago i ai Fiame Naomi Mataafa o le sui tutoatasi, ua e le o aloaia le supo ia i totonu. E le o aloaia le supo i totonu i, ua tatou toe ai supo lava pe a latalata i le isi faiga palota, pe a oo atu i ai, o i ai lava ni tagata o le supo. O i ai lava nisi o le supo. Ae i le tulaga lava ia i le mataupu, o le mataupu na faaulu e le Vaega Faaupufai a le Itu Agai le HRPP, ia, lea la na toe tatala ai e le Vaega a le HRPP se latou talosaga e tatala le avanoa i ni sui, tai pei la o sui tutoatasi, ia, e fia lalago i lo latou fai ni a latou affidavit, ia, i tulaga i le mataupu lea o le filifilia. I le latou mau e soli faavae, e soli tulafono, e soli tulafono le filifiliga o Taitaifono o Fono Faavae pei ona tofia i le poloketi lea o le $2 miliona i Fono Faavae 51 a si o tatou atunuu, ia e pei ona i ai. I le latou mau ua sui faiga faavae. O le suia o faiga faavae ia na suia ai mai i le paeaiga talu ai, sa faapea ona o le sui faipule lava e manumalo, o le sui lava lena o le a seei i le nofoa o le Fono Faavae e avea ma Taitaifono. Ae peitai, na toe suia, e i ai mafuaaga. E i ai mafuaaga na ala ai ona toe iloilo ina ua tulai mai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea la sa ae le tofa i le pulega Malo fou ua omai ma le faatinoga o latou faiga faavae. Ia manatua e na pese ai lava foi ia le Taitai o le Itu Agai a o avea ma Taitai o le Malo. E pule lava le Malo i ana faiga faavae. E pule lava le Malo i ana faiga faavae. A o le fesili lava lea ua tulai mai i le mafaufau, a o le a le uiga ua ala ai ona o ave lenei tagi? Pe o le mea ia ona o le taimi sa tulai mai ai avea foi ma Taitai o le Malo, Taitai o le atunuu, e pule lava latou ia i latou faiga faavae. Ae ina ua sui loa le Malo ua sui mai i, o le a le uiga o le faamatalaga e pule le Malo i ana faiga faavae? A o le a la le mea ua le tuu ai le avanoa e pule le faigamalo, le taitaiga a le Afioga i le Palemia le Laaulialemalietoa i faiga faavae a lana pulega Malo e limataitaiina ai ia le tulaga i le tatou poloketi, aemaise o le faaaogaina o tupe. Faaaogaina o tupe. I le matau a le faigamalo ina ua tulai mai, toe teuteu ma toe fai ni faiga faavae fou ina ia limataitaiina ai le poloketi lea o tupe, ona o tupe o tupe a le Malo. Lea la i ai ma le isi faiga faavae lea sa faailoa e le Ofisa, e le Tamaitai Loia Sili i le taimi na faalauiloa ai le faamoemoe lea. O tupe e avatu i tua i Fono Faavae, e tumau pea o le property a le Malo. Ioe, e tumau pea o se mea totino a le Malo. O le ownership foi o le tupe, e tumau pea o le Malo. Ioe, o isi faiga faavae ia na sui, ina ua na faavae mai e le faigamalo fou, ina ua iloilo le tulaga i le faatinoga o le poloketi i le Paeaiga talu ai, na tele lava lape. Na tele lape, na tele faaletonu, lea na mafai ona iloiloina ai loa, ia ma aumai loa i se tulaga foi lea, sui faiga faavae. Mea ma tatou matau i le taimi o le faiga palota, e le i ai lava se isi Vaega Faaupufai na o e lalago le poloketi lea a mea a tulai mai latou ona omai lea toe faaauau. E le i tupu. E le i tupu lena tulaga. E le i ai ma se Vaega Faaupufai e ese mai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o latou e ana le pepe lea. A mea na faapea mai se latou anava i lena taimi o tapenaga o le faiga palota, a matou tulai, matou te o atu faaauau ae sii i luga. E le i i ai ma se isi. E le i i ai ma se isi lava Vaega Faaupufai. O le anava foi lava lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi na toe momoli, ae ua sii. O le a sii mai le miliona sa i ai i le $2 miliona. Ioe. Aua o le fesili lava e fesili ai le atunuu, ma ou te iloa, o i lea na mafua ai ona lilifa le finagalo o le atunuu e lagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faiga palota na mavae atu i le tausaga na tea nei, ona o le tulaga o la e iloa e le atunuu na tupu le poloketi. Na tupu. O a faafitauli na i ai? E le o ni faafitauli na mai le Malo. O faafitauli na i ai, na mafua mai le faaaogaina o seleni na aumai i tua i Fono Faavae, e le o se faafitauli o le Malo. Ua atamamai le atunuu ma o latou silafia, ia o le a fai lava lea mea ma tuuai le Malo, tuuai le Malo. A o lea e manino, na aumai tupe a le Malo i tua i Fono Faavae mo le faaaogaina. A o ai lea na lape? Fono Faavae. Komiti o Fono Faavae. Ou te le tusi le lima po o ai le Fono Faavae a o ai le itumalo. O i la, lea na faavae mai loa se finagalo ina ua tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma filifilia ua avea tusilima le Vaega Faaupufai, avea Laaulialemalietoa e avea ma Palemia e taitaia le faigamalo. Lea la na toe teuteu ai loa, na faavae mai le teuteuga lea o faiga faavae i luitau tetele lea sa feagai ma le poloketi i le Paeaiga talu ai. Tusa la e pei o lea na toe amend, pe sa toe teuteu le Tulafono ma faiga faavae e limataitaiina ai tupe, ona o le naunautaiga o le faigamalo ma le taitai ia malu tupe, ia agai sao le tupe i le mea e tatau ona faaaoga ai e tusa ma le anava a le Malo, ia manuia Samoa aoao, ia manuia le atunuu atoa. O ai se limavaivai ia manuia, ia manuia. E le faapea la o fai mai le Malo, na o tagata limavaivai ina ia manuia, leai. E oo lava i le au lava le tamaoaiga, lelei lo latou tamaoaiga, lea foi e maua le avanoa e o ane ai e talosaga mo ni mea e faaleleia ai a latou foi, o latou foi aiga. O i la lea e tagai ai se lagona foi lea, i le taimi foi a o avea le Taitai o le Itu Agai ma Taitai o le Malo i Paeaiga i le taimi tele sa i ai i le fia tausaga talu ai, o le mau lava lea sa faalogo foi i lea foi tamalii a o avea ma Taitai, e pule lava le Malo i ana faiga faavae. Ioe, e pule lava le Malo i ana faiga faavae. Ae ina ua aliae mai le mataupu lea ina ua lui faaletulafono le filifilia o Taitaifono o Fono Faavae, na fesili lava lou mafaufau. Faamata ea, o le upu lea sa pese ai, a lea pei ua tupu loa i le itu lea, ua le talia gofie ia. Pule lava le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i ana faiga faavae. A o le autū o nei mea uma ina ia puipuia tupe. Ia puipuia tupe a le atunuu. Aua ne i toe i ai le tulaga o le faaaoga ma le lē fuafuaina lelei. Aua o le mea moni lava, a tatou o nei e vaili le ato ponapona o le faaaogaina o le poloketi o le miliona, e i ai aiga e augapiu ma se mea e tasi na maua. Lipi, la'i, PE, ae fai mai le loomatua i le sipelaga, ina ua sau lana tamaitiiti fai mai, mama, fai mai le faiaoga e sipela atu le lipi. Mai le loomatua, e, io la e si au tama, li PE lipi. Ioe, li PE lipi. E i ai la aiga, fai atu lau tala leaga e toatele ou aiga. E le na o Faleata foi so'u itumalo ma o lo o i ai ni ou aiga. Ioe, toatele le atunuu na tusitusi mai i lena paeaiga ua tuanai atu. Uma lelei le paeaiga, e augapiu, e lipi, ma se mea e tasi na maua mai le poloketi o le miliona lea na faagasolo. Ioe, mai i le poloketi a le miliona. E i ai aiga ua alu le faalua, faatolu, ona o le a? O latou sootaga ma i latou ia e nonofo i totonu o fono faavae. Sa avea ma ofisa o le fono faavae, tagata ofisa o le fono faavae. Ia na fai lava lea o latou, ae galo ai le atunuu atoa. Ioe. O le mea lena, e moi lava aua o le mea na i ai, kapisa, kapisa solo, o fai tala o uilipaelo. E le i ai ma se Vaega Faaupufai na mafai ona o latou lagolagoina ma faapea mai, a mea a uma ia le a matou tulai mai pe a filifilia matou e Samoa, matou te o atu e faaauau le poloketi o le miliona ae o le a sii pe 1.5 pe fia. E le i i ai se mea na tupu. Ioe. Ae ina ua toe faatulaga le faiga palota i le tausaga talu ai, a lea sa o lava le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le gata ina sii i luga i le $2 miliona le poloketi mo itumalo e 51, 10 miliona i le paeaiga, ae i se tulaga foi lea o le a filifilia ni tagata faatuatuaina, filifilia ni tagata e latou te lalago i le mau lea a le Malo, ia manuia aiga, ia aua ne i faapito manu ia tasi, ia mulimulitaia le tulaga i le faatinoga o le faagasoloina o galuega o le poloketi. E ala na ala ai ona teuteu ia faiga faavae lea na ala ai ona teuteu ma ae ai loa se tofa, ia, o le a faatusi talosaga, o le a faasalalau le avanoa, o le a le toe okomeki le tofi Taitaifono o le Fono Faavae. Faapea a filifilia lava oe e avea ma faipule, o oe foi o le a e taitaia le Fono Faavae. O oe foi o le a avea ma Taitaifono o le Fono Faavae. Teuteu loa faiga faavae a le faigamalo, lea sa poloka mai ai lava le poloketi i le faaiuga o le tausaga talu ai seia oo mai i le amataga o le tausaga lenei, 2026. Aumai loa faiga faavae lea sa faalauiloa e le gata i Motele Salafai, o Tumua nei, ae na toe fai aoaoga mo i latou o le a, lea ua filifilia mo le faatinoga o le vaega lea. O le a le mea na i ai? Na matuai sau i se suiga tele. O le naunautaiga o le Malo ia puipuia ana aseta. O ana aseta? O tupe. O le naunautaiga o le faigamalo ia manuia le atunuu atoa. A la lea ua i ai loa le faiga fou lea. E tusi talosaga le avanoa o le Taitaifono. Faasalalau le avanoa o le Taitaifono. Aumai criteria e fua i ai le talosaga a le o le a fia talosaga mo le avanoa. Ia lea na tatou matauina uma lava. Na i ai tusi talosaga na ave, ae ave ai ma le tetee, lea na agiga i totonu o le Faamasinoga. Ioe, e le gata ina ave le tusi talosaga i le tulaga o le fia auai pea foi le tusi talosaga e avea ma Taitaifono o le Fono Faavae, ae toe alu atu ai ma le tusi tetee. Toe alu atu ai ma le tusi tetee. I le tulaga la, a pei o au a ou tago foi e aumai faapea o au lea ou te saofai atu i i. A o lea saili mai se avanoa o se isi faapea e sau e, e fia fealuai i sau taxi. La aumai lau ia tamai pisinisi e fai ai se kala. A faapea e aumai se tusi talosaga a se isi faapea, lea ua ou faasalalau atu, ia, manaomia sau ave taxi o aiaiga nei. $300 le turn in le vaiaso, ia, e le ulaula, ma e le taumafa ava malosi le avetaavale, le tago i fualaau faasaina. Ia mama mai lou report i le Ofisa o Leoleo, ia, ma ia i ai le tulaga foi lea, ia faamaoni ma ia tulaga lelei tausiga o le taavale. O aiaiga na. Ae omai nisi avetaavale e omai foi lele ma latou tusi talosaga. E aumai le tusi talosaga, lea e faamalieina mai mea ia. Ae tetee i se vaega na ou avatua, fai mai leai ua taatia mai pea le inu pia ia ma le sikaleki. Ou te ioe e mafai ona ou suea le 300 ae ou te tetee tele i le faapea mai e le ulaula ma le inu pia. O au la, o au o le tagata e ona le meatotino. E le mafai ona ou talia lea ituaiga tusi talosaga faapea. E le gata ina talosaga mai, a o la e tetee. E ese na talosaga, a o la foi e toe tetee. Ae o le mea moni lava ia, tusi mai ia te au, o au lea e ona le taxi lea e fealuai ai, ia faamalieina uma mea ia. E faapena le mea lea na tupu i taimi na tusi talosaga ai i avanoa Taitaifono. E le gata na tusi talosaga i le fia avea ai ma le agavaa e faailoa le tulaga e tusi talosaga i le nofoa po o le avanoa o le Taitaifono o le Fono Faavae, ae toe alu atu ai i tua ma le tetee i le poloketi. O le a le ituaiga filiga? Aua na aliae uma mea ia i taualumaga o le faamasinoga lea na fai. Ioe. Ae o le finauga a le loia sa tulai mo le itu sa faauluina le talosaga po o le Itu Agai, na faavae lana finauga faapea, aisea ua tilotilo ai fua i le tusi tetee, le protest letter, ae le tagai o lea ua faamalieina avatu le talosaga. E faafefea ona tupu lea mea? How come e mafai ai ona ou tago e talia se mea faapea? E manao e sau e fealuai i lau taxi, ae le manao e usitai i le mea lea ou te manao atu ai. O au e ona le taxi, e manao e sau e fealuai i lau taxi, ae le manao e usitai i le mea lea ta te fai atu ai, e aua le taumafa tapaa, aua le ne i inu pia i totonu o le taavale, aua le tago i fualaau faasaina. Faafefea ona tupu lea ituaiga mea? Ia, pei la o nai vaega na, ioe, aua o le isi itu, i le matau foi lea na laga i le mataupu lea, faapea ua ave uma lava e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ia tofiga o Taitaifono. Ae o le tulaga i Sui Taitaifono, o lea e agavaa ai ia le vaega lea, le isi vaega. A o le mea moni lava ia, ia, o le tulaga moni lava ia, ia e tatau lava ona, ia, tailo i ai, aua e le avea sou manatu e fai ai fua le faaiuga a le Faamasinoga. O le tatou lava faasoa, tatou te faasoa i mea o lo o mafai ona tatou faasoa i ai. Ae le mafai ona ou fai atu o le faaiuga lea a le Faamasinoga e tatau ona i ai. No. Le mafai, o lau ia lea, tatou lava faasoa e masani ai. Faafeiloai atu ia Pele, po e fua lea faapea ona mafuta mai. Faafetai tele lava i le tina ia Pele. A ua uma ona avatu lau vote. Ioe, ke loaga o lau vote lena na ua ua e ausia ai loa le tulaga na e te manao ai. Ioe. Ia, ae i le tulaga lena, lea la ua talia nei se faaiuga mai le Faamasinoga i le iloiloga lea. O le Faamasino ia Satiu, le Faamasino Sili ia Satiu Simativa Perese, ia, ma lona soatau ia Leiataualesa Daryl Clark, o i laua lea sa seei i le tauavameaina o le mataupu lenei. Ae manatua, o lea na ave muamua e le Vaega Faaupufai a le HRPP le mataupu lea i totonu i le Faamasinoga. Lea na aumai ai le tali, lea na aumai ai le tali a le Faamasinoga, le Afioga lava i le Faamasino Sili ia Satiu Simativa Perese, ia le tulaga ina ua tusi atu le se talosaga foi a le HRPP i lena taimi, i le uluai taimi na valaau ai le mataupu lea. E uiga lava i le tofiga o le Taitaifono, ma le faapea atu i le isi a latou talosaga e taofi le migoi o le poloketi, taofi le faagaoioiina o le poloketi seia maea ia le latou mataupu. Lea sa teena, sa togi i fafo e le Afioga i le Faamasino Sili, ma faapea mai, ia, i lona lava finagalo, o e pule lava le Malo ia i ana faiga faavae, ma e le feaiaai mea ia i le finagalo lena o le Faamasino Sili i le taimi muamua o le mataupu lea. O le tulaga foi i le faapea mai e taofi, e aumai se poloaiga a le Faamasinoga e taofi ai le faagaoioiga o le poloketi o le miliona, e a foi nei e le, fai mai le Faamasinoga e leai, leaga o le atinae mo le manuia o tagata. Lea na ala ai ona mafai ona tufa le tatou 150. Aua e ana faapea nei e taofi e le taimi lena e le Faamasino Sili aemaise poloaiga a le Faamasinoga e taofi ai, e le maua e tatou le 150. O le 150 lena, o le 1.8 miliona foi lea na faamaea mai o le Paeaiga talu ai. Paeaiga talu ai. Se i vaai la i ai, faafetai lava i le faatofalaiga foi a le Afioga i le Palemia, aemaise ia le faigamalo ua tulai mai, i le manaia ia o le omai toe faatumu muamua mai le mea lea. Ana ana faapea i lou talitonuga i le lagona foi lea, fanu e le omai lava toe faafoi mai ia mea. Fanu e omai lava, toe omai agai i i. Ioe. Ia, ese la le tulaga tatou te tilotilo i ai, ina ua omai le Vaega Faaupufai, omai toe faauma mai le mea o le Paeaiga talu ai. Ia, ia te au ia la e manaia, manaia tele. Ia, a o le tulaga lena tatou talia. Ia, po o le a le taunuuga o le mataupu lea, aua o lea na toe lui e le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP i le Faamasinoga Apili, ia le tulaga i le mataupu lava lea i le Taitaifono o Fono Faavae ma le poloketi $2 miliona. O le isi a tatou mataupu mo lenei afiafi, 88 masina po o le 7 tausaga ma le 4 masina lea ua faafalepuipui ai mataupu ma le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Faafalepuipui ai le tamā, se tamā 45 tausaga. Le ituaiga age lea e i ai au. 40 i le 50 tausaga le matua. 45 tausaga o le tamā ua faafalepuipui 7 tausaga ma le 4 masina i gaoioiga, gaoioiga le talafeagai i lona afine fai. Tama le fafine lea la te nonofo. O le manaia ua ou vaai, na tusi ai lau post i le mataupu lea. Ae ua ou toe fia talanoa i ai i le mataupu lenei. O le e ese le ese le leaga ia o tagata ia e aafia i le mataupu lenei. I taualumaga o le faamasinoga, 11 tausaga o le teineitiiti i le taimi na aafia ai i le mataupu lea. Ioe, o le matuai le lelei ai, ae ala ona ou pisapisa au ia i lenei mataupu, matuai ota leai atu lava i ai. Ese lota inoino i tagata e aafia mai ituaiga mataupu faapea. Ua tausi tausi, lea ua e sau nei e fia faitoalua i le fafine. O le fafine e fai lana fanau. Tausi, o lau fanau, amuia oe. Amuia oe le tamaloa lea ua e sau ua matutua le fanau a le fafine. A le uiga o lau tala, se leaga o le olaga lenei, taatia tala a le lalolagi. Taatia tala a le lalolagi e pasi mai ma alu atu. Ae a e mafaufau lelei i ai, lea ua e sau ua e fia faitoalua i le fafine. E sau e nofo i le fafine, ua e alofa i le fafine. O lou alofa i le fafine, o lou alofa foi lena i lana fanau. Ioe. O lou alofa foi lena i lana fanau. Amuia oe ke sau o matutua le fanau a le fafine. E moi lava la e ese le tama o tamaiti. Ae faaamuia ia oe e te le toe tigaina i le ao ma le po. Ioe, ao ma le po, ao ma le po. Lea ua e sau ai ai tamaiti. A o lau gaioina, gaioiga lea ua fai, o le matua le lelei lava. Ioe. Lea ua valaau atu tamaiti, Papa, Daddy, ioe, lea ua alu le to lena tamaiti, lea ua to lai oe. Lea ua uma fai le latou tiga. Ia, o le ua agaleaga le tou tama. Ah, kau ona fai so'u toalua e. Ia, e agree ai tamaiti pe a faamalamalama lelei tamaiti. Kau ona fai so'u toalua. Pe a faapea ua toe fia fai toalua le fafine. Ah, ia, o le tou tama lea. Ah, aua tou te faapea e, tou te le usitai ai ona faapea e le o se tou tama moi. Ah, lea la ua tausi. Fai atu au feau, sau se afafine mai ia le togi mai le kasolo. Sau se atalii e mai le kai, mai le faamolemole. Ua vaai na o lou nofonofo. Ah, na o lou nofonofo oe le tama. Na o lou nofonofo a lea ua feagiai solo ia, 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 ia lau fanau fai, tulou le upu lea. Ioe, lau fanau fai, lou feagiai solo, fai mai au feau. A o lea ua matuai e koe. Moni finagalo o le atunuu. 7 tausaga ma le 4 masina, tulou a le faamasinoga, e le lava. E le lava. Ioe, ana 7 tausaga ma le ta o le ulu ia tae. A, faasau fafo le faavalevalea la i ai. O le mea la e malie ai taualumaga o le faamasinoga, i le ripoti, momoli lava le faafetai ma le faamalo foi i le ripoti sa faapea ona aumai e le susuga i le faafeagaiga ma le pulenuu, o le nuu lea, a, lea sa lea i ai le faalavelave lea. Na faailoa mai, e le i faailoaina mai ai ni itu lelei o le tamaloa lea. Ae aumai le tusi a le tiga o le teineitiiti na aafia ma faailoa i luma o le faamasinoga, o le tamaloa ese le alofa, o lou toalua ese, ese le alofa, ioe, o le matua alofa o alofa. Ia alofa o alofa lou sosofa, a, o a alofa lou masofa se i vaai ai, a, e te le vaai, ua sili foi ia te oe le tamaloa. Ua sili foi ia te oe lena tamaloa faavalevalea ma lana mea na fai, nai lo lau tama na fanau mai lou manava. Ia, a lea ua fai atu le tusi. O i la, na matuai feteenai ai le finagalo o le faamasinoga, e feteenai tusi nei. Fai mai le tusi a le faifeau ma le pulenuu i le faamatalaga i le ripoti na aumai, e le i aliae mai ai i totonu ni uiga lelei o le tamaloa. Lona uiga o se tusi faapea, ia ou te iloa le tamaloa lena. Ioe, o pai, o pai a o ko pai lona faaiu. Ou te iloa, o ia o se tamaloa e nofo i le matou nuu. Ioe, e le i i ai ni ona uiga lelei na aumai ai i i. Ae avatu le tusi a le tiga o le teineitiiti, le tiga o le victim, ae alu atu ai, oh, e o le tamaloa, o le tamaloa, o le matuai alofa lava. Ioe, e fai uma e le tamaloa mea uma. Fufulu ou tinivae, fufulu somo ou maka, fufulu mai mataetuli ou taliga. Ioe, ma le isi la vaega o le tusi a le tina na fai. Fai mai, ua talia e lana fanau le faatoesega a lona toalua, a le tamaloa amiovalea lea. Se i vaai le alu a le fafine, ka fiolae. Valea le mea a le tamaloa na fai, a o lea ua faavalevalea atu ai ma le fafine. Lea ua alu lava le fafine e taumafai e ave ni lelei ina ia faasaoina mai ai lona toalua lea. A, mai lea ua alu fai, ave le tusi i le faamasinoga, fai mai, ua talia aloaia e lana fanau le faatoesega a le tamaloa. Ae i le tusi a le faanofo vaavaaia, po o le ripoti a le faanofo vaavaaia, manatua la le ripoti a le faanofo vaavaaia, e faatalanoa e le faanofo vaavaaia le victim. O le lipoti a le faanofo vaavaaia, e sau agai i tagata na aafia, le teineitiiti. Sau le lipoti a le teineitiiti na faamatala e le faanofo vaavaaia. Fai mai le teineitiiti, na te le i talia se faatoesega. Lona uiga, o se kenekiki atamai. O se kenekiki atamai. O i la, ua feteenai ai loa ma le mea. Ioe. Fai mai le faamasinoga, e le talitonu i le tusi a le tiga, a le fafine. Ona o lea o le pulenuu, o le faifeau, ma le faanofo vaavaaia, e matuai mausali lava latou lipoti ia na avatu. Ae alu atu lenei tiga. Ioe. Alu atu lenei tiga, fai lenei tusi. Sole Tafiola e, o le a avifo alii le gaugau le mea e faalogologo ai, ma mea o le a galo ai lana fanau. Na ui mai lona manava, tulou. Ioe. Talosia. Ah, talosia foi lea. Ia aua ne i faatupulaia lea mai. I tonu lava lea e tupu mai ai isi mea ia e masani ona tupu. E i ai mea ia e tupu. Matuai gugu lava le tiga, matuai sipi lava le fofoga o le tiga. Musu te ua alu le tamaloa. Ioe. Ua tuu aunoa le tamaloa e fai le mea valea. Lea foi la e i ai ma isi ulugalii e aafia i fualaau faasaina. Ioe. Musu, musu le tiga e tautala, i te ua mamulu atu le alagatupe lea e sau. I te ua leai ni tautaliga auro, leai sana filifili auro. A o mea e sau le fualaau faasaina. Faafitauli tonu lava lea, lea e tupu, lea e tupu i le taimi lenei. Ioe. Se vaai lea tiga ua le kea. Ioe. Ua le kea lava lea tiga. Ua le taua a tutū faatasi mai lona toalua lea. A lona toalua amio valea lea ma lana tama na fanau mai ia te ia, e sili ia te ia lona toalua. Ua sili ia te ia lona toalua nai lo o lana lana keneitiki 11 tausaga lea. Ioe. Se vaai le matautia. Tasi lava le mea lea e liga alu le tiga e faamaopo. Faamaopo le tamaloa lea. Nga e tou te iloa uma. Ioe, o au ia ou te le iloa. Se vaavaai ai. Ua na o le faalogona o le tino, ae galo ai le safa i le olaga atoa o le keneitiki lea, po o lana tamakene lea. Vaivai le mafaufau o le tiga. Vaivai. Lea foi la e tupu le taimi nei i isi tiga. La iloa, le fai e lona toalua le aisa, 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 aisa. Musu e tautala. Ioe. Ae a alofa moni la le tiga i le tamaloa, vili leoleo. Ti, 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 ti. Kali mai loa e le leoleo foi lea, a, talofa ofisa leoleo, salo mai. Vai. O i ai a se, o i ai a se siga o e leai se toalua sau ma ke nofo e avatu le tamaloa lea avatu e loka. Ioe. E le lelei. Tulou le itupa o nai tinā. E le lelei. E le lelei le uiga lea o lea ituaiga tiga. Tulou nai tinā, e le, e fagatonu lava le tatou talanoaga i le tagata o lo o aafia i mea faapea. Ia la a vage le magumagu. A, le a le mea lea e te magumagu ai? Se vaai ai, se vaai le faatauvaa o lenei mea e te magumagu ai. A, a o lea ua matuai pogisa ai lau vaai, ua e le manatu, ua e le manatu i si au tama teine, lea o le a safa i le olaga atoa, i lona olaga atoa. A ua e taumafai e ave le tusi i le faamasinoga, ina ia puipui mai le lole. te ofo ia te oe i le lē oona o le lole i lau mikimiki. Ua e taumafai e laveai le lole ae faatuatuanai lou lumanai. O lau tama teine le tausia oe. O lau tama teine lea e avatua le tupe e tuu i lau ato pe a e loa matua. Ioe. O lau tama teine lea e faia mea e te manao ai. Mea uma e te manao ai, e fai e lau tama teine lea pe a maua sona lumanai manuia. Ioe. E tasi lava le mea lea e te tago oe i ai e laveai mai ai lea tamaloa faavale. Sorry, ke fai atu lau tala, talosia, tulou lava le atunuu, talosia ae fasi ane ni pagota i uta le ituaiga moli. Te iloa lau, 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 lau tala moni lava. E le taimi o au faigaluega e taitai ai le Tulafono. E moi lava le fasi o te tagata, tulou lou gutu ma le afi. E moi lava i le moliaga lea o le fasi o te tagata. Ae o le moliaga pito sili lea na inosia e pagota i le falepuipui. Moliaga lea. Moliaga lea, o le laumei. Ioe. Moliaga lea o le toe totoo i fanau. O le matuai inosia. A le vaavaaia lelei e leoleo ia le ituaiga pagota lea, e fasi e pagota matutua la e i uta. Leaga o isi pagota la e, tulou le upu, le upu pagota. O isi tamalii la e falepuipui i le taimi nei, ia o nai moliaga ai 45, ia o tulaga lava o a ni moliaga foi e ese mai, ae ese le alolofa i a latou fanau. A avatu la le ituaiga pagota lea, aua o lea ua tau o le pagota ua molia, ua faamaonia moliaga, e togi atu la i uta, o le a le mea, o le a le mea lea e aumai ai oe? Ae tau atu loa i le mea lea, ke loga e le i uma atu ae lave loa ma le mea i autaliga. Ese le leaga. Ke tuuaia le tiga, leitioa a sao mea a le tamaloa lea. E iloa pe faaono aafia tulaga i fualaau faasaina o se masaloga. Sou na masalo. Ioe. Fua le taumafai ai e laveai mai. Ia, wiki wiki e. Ae ua faatuatuanai ai lana tausi i si ana tama. Mea uma e manao atu ai, si au tama, si au ka falemai ua faalogo atu ua ou tigaina. Sau teineitiiti alu. A lea ua manao e safa i le olaga atoa. Lea foi la lea nisi tinā o faafogafoga mai, ia toa outou loto. O a ni mea le lelei na e tutupu i totonu o tou aiga, le va ma tou toalua, aua le palaai e tautala, aemaise tulaga i fualaau faasaina. Aua ne i suamalie ia te oe le togi atu, lou vaai atu toso mai le TV i le leva o le po, lou vaai atu, o ka sau ma lea mea, sau ma lea mea. E ke fesili, fea mai ai ia mea? Afai foi ua e iloa na e fai e lou toalua fualaau faasaina, a e fiu loa e te fautua e leai, e le alofa ia oe, e le alofa i lau fanau. A e fiu loa e te fautua, aua e te fautua muamua. Se tuu ngā mea ou te le manao i mea ngā, leai ou te le manao i mea ngā e fai mai i. E te fautua muamua. Le va faaleulugalii, tama ma le tiga. A e fautua atu loa la i ai, ua e fiu e fautua atu, ae le kea mai, e toe maua le isi ou toalua. Nei la fai atu sao lava lau tala. E toe maua le isi toalua. Ae i le olaga faifaipea o le fualaau faasaina i totonu o lou aiga, lea la e le taumafai e laveai mai pea le tamaloa lea, ona o le a suamalie le tupe e sau, suamalie le mea ilaila e sau, suamalie mea totino e lau mai, e le taulia na mea. O mea e sau le vete, e toe tafea i le vete. E le sese lena upu. Ioe. Vili leoleo, lipoti. Afai la e tou te nofo i le lona aiga, tapena au mea alu i le tou aiga. Oka, fau ma soloi le tama. Fau ma soloi ka maloloa ai e sue ai se isi ou toalua. Ae afai lava ua e fiu e fautua e leai lava, e faavavau ai lava la na e safa ai mo fualaau faasaina. Belinda, mafuta mamao mai lava nai ou, nai ou kei laiti ia o Pelinka ma Pele e pue fua. Ioe, io la e ua faatasi, faafetai faatasi mai ka le faiga i ou kei. Ia, tatou felogogai pea. Pelinta, taumafai ifo e oe ia le paloka a le kenge lea o Pele. Taumafai ifo e oe le paloka. A manuia le paloka a Pele, tatou te selesele uma. Tatou te selesele, ua toe ai foi kota ma lana fanau i le McDonald. Alofa atu. Tulaga na. Se faatupu manatu. Ioe, se faatupu manatu. Ia, e alofa foi i nai tinā. Ua i le isi tamaloa e faafefe, lea liga le tautala le tinā. Faafefe, faafefe. Ioe, e chik, tautala loa e vaai, ua le uga o nifo a. E ke fefe se u o nifo. Ke tautala koe e te te ma, oi, oi, te tautala, o. Vai, a u mai nifo, e la aku loa ma le samala ka i loa ma nifo. Ioe, a vai aku ai pe faafefe mai oe le u o nifo. Nga lou la aku ma le samala, o le a koli loa ma oe i lalo. Ioe, a se tuualalo, ia ae le fai ai. A, e le sua lau puaa i le tou pā puaa. E pule a tou puaa i le tou pā. E o kota ia, e sua a kota i lana pā puaa. Ioe, ua uma ona tapena le pā puaa a kota. Sua ia kota i lana pā puaa. Ioe, si ou uso ia Sio Crowley. A, alofa tele mo le uso ma le aiga. Faamanuia le Atua, manaia ia si a lua fanau, foi mai ia galuega a le Atua sa faatasi atu i ai le fanau. Manaia laasaga o le aiga, viia le Atua uso. O le tatou mataupu lea e sosoo ai, e le galo ia te au le taimi a o avea ia le susuga ia Tuilaepa, tulou lava ia le Taitai foi o le Itu Agai, sia foi tamalii, lana tautua. Le mafai ona galo ia te au ia le taimi a o avea Tuilaepa ma Palemia i lana mau lea i le galuega faatusitala, ina ua ripoti e nisi o tusitala i lena taimi, ituaiga mataupu la ia, aemaise le mataupu lea, lea ou te manatua, lea e tulai mai luga o le tree house foi lele i luga i o i Siumu, tulou le paia o le afioaga. Lea na sola mai le pagota foi lea o Lauikiiki, a, alu osofai le ulugalii i malaga mai fafo, fai ai soligatulafono ua iloa uma e le tatou atunuu. Lipoti loa laia lea. Lipoti loa laia lea. Le a le tala a, e le galo ia te au. A, le saunoaga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le susuga ia Tuilaepa o avea ma taitai o le Malo, o avea ma Palemia. Ina ua fai mai, a, e uiga la i lipoti nei. Fai mai le tala a Tuilaepa i le taimi lena, faatalanoaga foi ma le au tusitala. Matuai fai ai e Tuilaepa i le ofe le tusitala lea na ia lipotia le mataupu lea, a, pei foi lele e fiafia i lipoti, a, o mea tutupu, ripoti, ripoti, ripoti. Le a le tala a Tuilaepa na fai? Matua leai se pride. Ua leai sona mitamitaga i lona atunuu, lea e fai agai i le tusitala lea. I lana gaoioiga na fai o le ripoti i fafo o tala nei. O se tusitala matuai leai se pride. Leai se pride. Ha. Leai sona mitamitaga i lona atunuu o Samoa. Ae ua taumafai pei e faaleaga atu Samoa i isi atunuu o le lalolagi, ma ia taumafai e taofi ai le toe omai o ni turisi ona o mataupu faapea. Ae a la le taimi lenei i luga o le social media? Ke le o toe faalogo i le toeaina i lena mea. Le o toe faalogo i le Taitai o le Itu Agai i lena mea. Pei ua fai lava ma fiafia iā ia le tulaga i mea ia e ripoti e nisi o tusitala. Ae aua e tusi i le faa-Peretania, le uiga lea o le faamatalaga. O tatou o Samoa, a fai lau lipoti e fai i le faa-Samoa. E te tusi loa i le faa-Peretania, na e iloa loa laia, e le o faia lau tusitusiga ma lou manatu e faitau ai tagata Samoa. Ae ua fai lau tusitusiga ma lou iloa lelei e faitau ai tagata o isi atunuu. O le Igilisi, o le tatou gagana tatou fesootai ai le lalolagi atoa i gagana eseese. O lea ou te faalogo ia Tuilaepa i lena mau. Le a le mea lea ua i ai nei? Ua tuufau lava ripoti. Ua tuu lava le au tusitala e alu tala sese, tala e faaleaga ai le Malo. Ioe. Pipii mai loa i ai ma isi mea ia, isi itulau ia le malosi le lalafo, le mafaufau i taitai o le Malo. Mea na au tau se tusitusiga a nisi o foi nei o media ia faasalalau le au tusitala i luga o upega tafailagi e le paleni, lau tala moni lava. Lau tala moni lava, o e pa sao lava i ai. O e pa sao lava i ai au tala. Atonu a o tau ifo i ai le, ae o ke le o tusi la i ai ma lou manatu. Faapea ia tilotilo mai tagata la ua ou tusi ai. Leai. A ou tau atu lava e le fetaui, tulou lava le gagana. O te paka sao lava le taimi lena. Le tuua ai se avanoa. Ona o le a? Leaga o ta ita lea e nofo i Samoa, o lea e iloa mea ia e tutupu i Samoa. Tai pei foi la o le mea lea e pisa soo ai i oloa, a, le o ma lau mai luga oloa fai mai ua sioki le a ma le a ma le a. O ke tau la se tusitusiga faapena, e matuai ou paga i le ofe le tagata le ona le tusitusiga. Aemaise lava le au tusitala ia, lea i tua o nusipepa ma mea ia. E le faasaoa. Leaga e matuai ota teena e ta ita ia mea ia lea e o tusi, e matuai le sao lava. Matuai le sao lava, e le faamaoni. Ia la faafefea fai mai luma o ta maka o lenei ta te pupula atu. Ia, matou feoai lava ma le uso matua ia Pei, pei ona malaga mai foi i si a matou faamoemoe analeila i le Ekalesia Metotisi i le Koneferenisi. Matou te feoai lava. Fai mai, sole, ke fai atu o le oi le oi e kaka i le penisini. Amerika le mea lea na omai ai nei latou, ua $7 le tiso i le kālā Amerika. Lona uiga ua $20 montupu i le tupe Samoa. Ioe, lakalaka le $20. A o le a le vesi le vesi ai? Se vai le $4 le tau o le lita i le tālā Samoa. Le a le mea a Tusitala nei e fai? Ou te toe aumaia upu a Tuilaepa i le taimi o avea ma Palemia, leai se pride i le atunuu. E le o mitamita nei Tusitala ia Samoa. Ioe. E le o mitamita nei Tusitala ia Samoa. Pei o le mea lena. Ioe. Pei o le mea lena lea tatou te tilotilo i ai. Ua fiafia o e tusi tala i le Igilisi, i le faa-Peretania, ina ia mea lea e tau o le faaleagaga o le atunuu, faaleaga taitai o le atunuu i isi atunuu o le lalolagi. Faaletupu. Ua oo lava i le oso o le Palemia i luga o le vaa mai Toelau, ua faaleaga. Ua oo lava i se finagalo o le Palemia e faaali, ua faaleaga lava. E oo i tulaga i fualaau ma mea faapena. A sioki le falemai, ola le fale talavai. O le mea lea e fai lau tala i le isi issue lea. A e alu e te saili togafiti i le falemai, e alu atu aumai lau pepa talavai. E alu ifo, afai o lea e maua le isi au fualaau i i, ae le maua le isi. E sau loa e alu ave molitu le falemai i le a? i le nusipepa. La e sioki, sioki fualaau, matua sioki lava fualaau. So sisi, a le maua le isi au fualaau i i, e mafai ona e alu i le tulou na i faletalavai i le Marias, faatau ai se isi au fualaau i ina. E mafai ona e alu i le isi faletalavai i le New Pharmacy, gofie, taugofie ai Samoa ma vai. Tau o fualaau ma vai. Ioe. O le mea lena. Kuai taugofie lava Samoa i fualaau ma vai. E ala nei ona ou iloa nei mea, o tagata e malaga mai. E alu alu lava uma a latou vai na omai ma latou. Fai mai, Kota, se oso mai tatou atu i le faletalavai. Ia matou i le faletalavai. E o atu la e maua ae fai mai, oi, e, se vai le taugofie i nei. A o fafo, i atunuu o lo o nonofo ai, oka se taugata. Ioe. Pei o le tulaga lena. So ia ia, faalogo atu lava ua fia feganui ma tusi tala faavalevalea, faaleaga ai le atunuu. Tou te le o fesoasoani e atinae le atunuu. Lea tou te taumafai e faaleaga. Tou te taumafai e faaleaga le atunuu. Ua le o toe i ai ni tatou tusitusiga, aemaise le isi nusipepa lea. Le o toe i ai nisi tusitusiga faa-Samoa o i ai. Le o toe i ai se mea. Ua o lava e faaaoga le Igilisi ona o le faamoemoe e faitau ai le lalolagi atoa. A leai sou mitamitaga i le atunuu lea e te ola ma e soifua ai, e maumau la le taimi e te tautala ai i nei Samoa ma e ola i nei Samoa. O le isi mataupu, lapisi ia e lafoai solo, ua matauina, ua matauina le tulaga matautia o le lafoai o lapisi, tafaala, o alavai, lafoai i vaitafe, lafoai i le sami. Ou te ofo le mea o le faka lapisi. Le mafai ona e lagona e oe le tagata lea e te fiafia e fai le mea lea, leaga e te le mafai ona e olaina le olaga o nai tagata ia e galulue faamama. Nai tagata ia, o nai tama, matutua o nai toeaiina, le feoai solo e faamama tulaga o le taulaga i lapisi lafoai. Ae a le mea lea e fai nei? O le a le mea e le uma ai ona faaaoga lau taumafa na? A iloa e mafai ona taumafa ma le mea na e afifi atu ai, pigi uma. Ia, a o le a taumafai e lafoai. O le a e taumafai e lafoai, e alu atu le tagata matua, e alu atu le tagata matua lea e pei o lou tama e tae mai le lapisi ma ave i le mea e tatau ona tuu i ai. Tatou galulue faatasi. Tatou galulue faatasi ina ia fai se mea lelei mo le tatou atunuu. Faamama Samoa. Faamama. A e masani lava oe i le faamama o tafafale i lou maota ma lou laoa, e faapena foi. Uncle Viko, soifua manuia. O le aso lea sa faapea e lauina ai ia le toa 50 foi lea, lea la na oo lava i le taimi o le tatou polokalame, e le i maua mai se tala i molimau foi ia na le auai i le faamasinoga. Molimau foi ia e le i auai i le faamasinoga. Ma o le vaega mulimuli foi pule a Falealili. Lea la e tulaga i moliaga o i latou ia sa le mafai ona auai atu i faamasinoga. Lea la faapea o le aso, ia, pe o taeao ua maua se tatou a foi nei se tatou faamatalaga po o le a le tulaga o i ai. E oo i le toafa lea sa le auai i le taimi mulimuli na tuu e lau ai le faaiuga. Lea ua faapea mai le Faamasinoga, e le toe i ai se tolopoina o le mataupu. Lona uiga la, afai na lau analeila la, ia, tatau ona maua taeao po o le a le tulaga ua i ai ia taualumaga o lena mataupu. Ia te i latou ia na le auai molimau i le Faamasinoga a Falealili, lea na molia i le Contempt of Court, po o le usitaia o le poloaiga a le Faamasinoga. O le isi a tatou mataupu tatou te talatalanoa i ai, ua matautia le sau alii lea o Andrew Mowat. Andrew Mowat. Faapena le isi alii ulupoo lele ou te le iloa e au lona igoa. I le matautia mo le taufaaleaga. Ka fio la e ai ua saofai ni mea vevela i le oogo o lea tama o Ankelū i le Palemia. Leaga foi na tau sau o le mea lea na ala ai na tau sau, na ala na sau e support le FAST ina ia maua ai sana mea. Ioe. Ina ia maua ai sana mea. Tagaloa Rooney, talofa e si ou uso. Alofa tele atu mo e le uso ma le aiga. Le mea lea lea na tupu. Na ala na tau sau e oso mai totonu o le FAST ina ia maua ai sana mea. Na tau sau e aumai ana taavale leaga ai e, e aumai ina ia taumafai. O le Malo e le faataua e le Malo ni taavale second hand leaga. Pe second hand, pe third hand, pe fourth hand, e le faataua e le Malo. Pe one and a half hand foi, e le aia. E faatau e le Malo taavale fou ina ia lelei auala e faaaoga mo a latou galuega. Ma ou talanoa atu faapea i le amataga o le olaga o le alii lea o Angelo. Ua matautia tele. Ua matautia. O ia foi lea lea sau i tua o isi fake pages ia lea i ai. Leaga e tutusa lelei lana sasa lea e sasa mai luga o lana polokalame fou lele, ma le tulaga i mo mea o tusitusiga ia e fai mai tua o isi fake page. Le a le tulaga o le lea e te vevesi ai nei? Ia la a faifai nei, toe lua tagi lea i ai. Toe o tagi a nai malu o le Malo ia e galulue nei. Le susuga i le alii leoleo Siasi Taitai leoleo ia Sapani, Tupai Sapani, ma le susuga i le alii leoleo Faitaai ia Toni Tevaga. E le i aliae mai i luga sau tagi. E le i aliae mai i luga sau tagi. Soia e te fia kama. Soia e te fia kama. Ova lou fia poto, tulou. Ova lou fia poto ma lau talanoa i le Taitai o le Malo. Na le tu mai loa lau Vaega Faaupufai lele na e tau oso e, lea na e tau oso lea, le Vaega Faaupufai lea na e pipii ai ai. Se i le tu mai foi ae se i amanaia i totonu o le Palemene. Fai o le le tu a o le le amanaia. Na le uiga o lau tala le amanaia. Lua Vaega Faaupufai la e aloaia i totonu o le Palemene. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lo o tulai le foe o le Malo, ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, e puipuia ai tau tagata, le HRPP. A o lau oogo lea e te oogo ai i le Palemia, e te lua tutusa ma le Palemia. Tulou le Afioga i le Laaulialemalietoa. Ia, na o le pau lava lena. Na o le tautala mai o lou gutu i fafo, ae ua lipi ola lou toe sau i Samoa nei. Ioe, lipi ola lou toe sau i Samoa nei. Ma e te le toe oo mai lava i Samoa. Ia na manaia lava si au mea. Na manaia lava si mea i si pulega lea na i ai muamua. Sau lava pei lava outou o mo mea o, pei lava outou mo mea o sifi o le atunuu foi na e, a tou palauavale mai i tou polokalame, omai ma toe o atu, omai ma toe o atu. Ioe, a tou le mafaufau mai lava, na o le tou omai lava i lena taimi ma tou o atu. Ua tulai mai loa le faigamalo, tulai mai le Laaulialemalietoa, ua a nei? Tulai mai ma le afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma lana pulega, nai tamalii o lo o latou galulue i le pulega o le Matagaluega o Leoleo, ua a nei? Ua leai uma lava le pulega tuai a le Matagaluega o Leoleo sa tou taaalo mai ai. Ioe. Leai uma lava. O le a le mea ua ala ai ona e le toe sau pei ona masani ai? Ia aua la le valo. Aua le tautala mai faapena. A o le alu ifo a le sausau a le isi ulupoo lele, le isi alii lea e toalua mai. Aua le alu oe i le kāiga aua e tu ai i le faula. Aua le alu i le kāiga leaga e tu ai i le faula si au amio. Alofa oe i lou aiga afai o lea e i ai ni ou aiga i Samoa nei, afai o soifua ou matua, e tatau ona e fai ma e sau e asi ou matua ma e... Aua e te alu i le kāiga. Ia o le a fai atu lava e te oso i le mea vevela ma e oso i le mea vevela. Soia e te fia niuali, e le iloa oe e ni tagata. Oe lea e te lua toalua mai ma le alii lea o Agelu. Ia o fea lava mea na iloa ai oe e ni tagata? Ioe. Fea lava mea o iloa ai oe e ni tagata? Ae la e taumafai e fai le mea e poloka ai ma lau sau e asi lou aiga. Lea e i ai ou aiga i Samoa. Tuu ai pea Agelu ia e leai se aiga. Faaikeke oe. Faaikeke. Leaga o lea e i ai lou aiga i Samoa. Ae aua e te fia oso e alalai. Te fia oso e alalai ma e fia kama mai fua i le talanoa a Agelu ia. Agelu ia ua masani ai molemole. Pe molemole mea masa foi ngale. Pea mo le popo masa a totogia le maa. Na na paka ai o, pau lava le taimi e masa ai na pe na o le 3 minute. Ia alu atu malie lava le masa na ma alu atu ai lava. E faapena le lau tama lena. A o oe, fai ma e sau oe asi lou aiga. Soia le, aua le fia kama aua a faaauau pea lau mea lea, ae oti atu se isi o lou aiga i inei, e le o sou faasinomaga lena i Ausetalia. Mea na e faaaoga lelei lou mafaufau. Ioe, faaaoga lelei le mafaufau. Aua le mulimuli i le popo masa. Aua o le mulimuli i le popo masa, ia lea. Lau ia lena fautuaga ia te oe, ae te le i oo atu i le level o le a ova lou sosopo i le Palemia. Ia, o fea mea na e i ai i le taimi na vevesi ai nei mataupu ma talanoaga o mea ia? Soia le fia niuali, soia le fia oso faavalevalea. Ailoga a o fiafia atu lou aiga i Samoa nei i lau mea na e fai. Ai o lalago lou aiga i Samoa nei. A o le mea e leaga ai pe a faapea sa... Soli, a ua ou fai atu, oe lea e te lua toalua ma Agelu, faaaoga lelei lou mafaufau. Faaaoga lou mafaufau. Aua e te oso vale. Mea na e tau o le oso vale e te le iloa se mea. Ua i pea Agelu ia e sau e fasa mai. Ua o le fesili. O le fesili. Fea na e i ai i lea taimi? A o le fesili foi la i le mataupu, e te malamalama i se mataupu o mataupu ia? E te malamalama ai? E te malamalama i sina mea o le mataupu lea e te vevesi ai nei? Sole. Se le aoga mo mea o tagata na o o e tauave le galuega a le Atua ae pei e omai, seli, shh, tuu, tuu, tuu. Aua e te fia lavea i le vaega a lalo o le peli. Aua e te fia, aua e te fia iloa fua ma e, ma e nifo, ngā foi la e fia vaega a le peli. Ei, ia ua o le igoaga o le vaega a le aualii na, fai mai o le peli. Aua le taalo le afi. Aua le taalo le afi, tala a loo matua ma toeaiina e fai tamaitamaiti ia latou fanau a latou fanau. Ei, aua le taalo le afi. Taalo taalo le afi, mu se isi. Na tau saosaoa ai fua le talanoa a oe lea e te lua toalua mai ma Anikelu. Faasaoasaoa sau mea aoga e fai mai lou aiga i Samoa nei, faatoa saoasaoa ai lea o lou fofoga. Faasaoasaoa a lou sau e asi lou aiga i nei ma, ma e alofa mai lou aiga i nei, faatoa masau ai lea o lou fofoga i mea ia. Aua e te fia join fua oe i le vaega nga lalo o le peli ua e uma ifoga ia, ua e magogi ai le mea lena. Aua o lea e tapisa nei i le mea lea. A o le a le mea ua ala ai ona faapina e sau lava fai lau, fai le tagi faasaga, ae toeitiiti fia selau tagata ma fia afe tagata na share ina lau, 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 lau tusitusiga lea. Na mea ua si peso ai lava le tagata ke sau e fai ai lau tagi. E le o toe i ai sau tagi. O a tagi lou fami. A, e le o toe i ai sau tagi o i ai. Malosi lou loto leaga i le alii Palemia. Ko te le toe foi i tou faufauga na, ko te le toe sao. Ua lelei le pulega a le Matagaluega o Leoleo la ua i ai. Ua galulue faatasi le Afioga i le Palemia, o ia foi o le Minisita o le Matagaluega, o le Taitai o le Malo. Ua soosoo tuli ma soosoo tauau ma le tautua a nai tamalii ua faauluulu i le Matagaluega o Leoleo. Lea ua sologa lelei mea uma. A le mea na i ai pei o toosifi tou te omai tou toe o atu, omai o atu. Ioe. Le pulega talu ai, faaulu atu le tagi a le Laaulialemalietoa ma le faletua o Vaele ia Matimati mai Vasa. E uiga i tuuaiga na fai e le Taitai o le Itu Agai ma le Failautusi, ae sau le faamatalaga a le sa komesina ia Logo, ae fai mai le saunoaga a Logo, leaga e le i aumaia se page, na aumai le fake page. Ioe, na aumai le fake page. Ae faapei foliga o tagata na e sau le fake page. Ah, e fake face tagata ia na omai. Ni fake face ia na omai ai foliga i luga o le fake page lea. Na faafefea fai faapena lena tala? Ia lea ua tu mai le Laauli e ave ma Palemia. Leai ma se mea o lena mataupu. Fai atu ae fai mai la e ave e iloilo i le Ofisa o le Loia Sili. Ae a le mea na i ai au ia? A, le a le mea na le ave ai lou moliaga e iloilo i le Ofisa o le Loia Sili i lau post na fai? Fai lau post, le a le mea na ala ai ona tou o laga le fale o le matou aiga i tua i Lotofaga Safata, o la e i fafo le tama e ona le fale, ae tou omai ai loka atu au. E a? Ua toilalo popo le pulega a le Matagaluega na i ai i lena taimi. Na matuai atagia i ina le matuai matautia o le polokiki ua gigi i totonu o le pulega i le taimi lena. Avatu i tai fai mai Alalatoa Rosela Papalii, talofa e sole, pei o outou o lega alii. Ioe, togi i fafo. Ae ua uma foi ona ou talanoa i le tamaitai na faia le suesuega o le mataupu lena au. Le i talia. Ae na ou talanoa i ai. E a le leaga o lau post na fai. Aiga o au la e leaga fai ai lau post. Aiga o matou, aiga e i ai le sootaga o au, aiga o lou tina. Ah, ae le i mafai. Fai mai se i alu fesili i luga i fea ma fea. Ae omai fai mai tu le sela. Tu le sela. E alu sela kota. Ioe. Alu le sela kota. Ae na tuufau le taimi na le ulugalii lea mai Sini, o mai o, o mai o. Mea na na matuai, e le, o ke le faapea o ke fai atu, a mea o le sela e a ma ma. A o le mea ia tutusa le treat ina a le Tulafono i tagata uma. A na le tofia nei Leiataua Samuelu Afamasaga e avea ma Faauluuluga o le Matagaluega mo lenei taimi, e le loka maia le ulugalii lea. Mea foi na faamavae ai le isi assistant, ina ua faatonu atu e le Komesina le Tumau lea ua i ai, ae tee le uluga. Exercise loa ma le power o le tamaloa, aumai loa ma le ulugalii lea mai, lea e i ai moliaga ia. Ae a le mea na i ai? Loka ata ita. Loka ia Vaa ma Meilin, ae tuusaoloto le ulugalii e lalafo mai le le mafaufau. Faamasino Sili, Fiame Naomi Mataafa, Laauli a le Malietoa, Minisita uma lena taimi o faifeau, nai faafeagaiga ma o latou faletua. Tuufau le gutu puaa, le gutu manu e momoli mai le leaga. Ae tusi atu lau post, le a le mea na tou o ai laga ia le matou fale, le fale o lou uncle i tua i Lotofaga, a o la e i Amerika le tama e ona le fale. Ae loka ai au. Ae ou te le i palauvale, ou te le i fai atu, leoleo, swimming pool ia outou. Ou te le i palauvale. Ioe. Faafetai le faatofalaiga resitala o le Faamasinoga. Faafetai si ou tina loia ia Eunasa Iuni Sapolu. A mananao e loka au. Mananao e loka au, 2 vaiaso se i oo i le aso o lau faamasinoga. Alu atu le lesitala. Ai lesitala sole, ae. Se vai nei mea. Ko ke manao e ave mau e loka i le falepuipui, e loka le taofia se i oo i le aso o lau faamasinoga. O ai e tausia lau fanau, o ai e tausia lou toalua, o ai e tausia lou tina. Tele ou faiva ma ou tiute faatamā, ae tou te omai e loka i le post. Matua tuai o le taimi pito sili na toilalo popo o le Matagaluega o Malu o le Malo. Tulou lava le afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma le Pulega, le Pulega nai tamalii ua galulue ai ma le mamalu o le Ofisa atoa. Tulou. Avatu i tai le moliaga i le Faamasinoga, akaaka loa se Papalii, tulou le afioga i le Tamaitai Faamasino. Mai sole, lulu le ulu o le Faamasino. Faitau atu le Faamasino i le mea lea e molia atu ai au, ae sole. Ka fia o lae alii. Kogi ai i fafo. Uma. Uma. Taga'i ai ma nai malu o le Malo ia na o atu vaega o le prosecution. Se vaai ai. Ioe. Lea la i ai foi le isi au mataupu lea, lea ua tolo i le masina fou. Koa i ou look forward atu i ai. Se i matou pigi ma leoleo ia na faia moliaga ia. I le pulega talu ai. Le pulega talu ai. E poua, ae le polago. Ou te le faamaualuga, ae ou te tautala i le mea amiotonu. Ioe. E papala lava vae o kota, e poupoua, pei o lena upu, ae le polago. O le ave foi i le faamasinoga, e le o se mea e toilalo ai se isi. Faamasinoga e aumaia le tali amiotonu. Ae o le discretion a le tagata e faia le suesuega, o i ina base ai luga le mea. E fou lea mea. E fou lea mea o le faaulu o tagi a leoleo e faasaga i tagata. Tulou. E fou. Aemaise mataupu tamai mea laiti ia. Le galo ia te au nai tamalii na avea ma Komesina o Matagaluega o Leoleo talu ai. Papalii Lolene Seneru, i nai pulega na na i ai, o si toeaina o Lilo Maiava Fou Taioalo, Sala Uili Lafaele, ia Leala Tagomoa Fatupula, ioe, Leiataua Aviga, Nai tamalii matutua na talalelei tapu. Tulou lava matai nai tamalii ia. Le a le latou mau? Ioe. O le tau faalala atu lava o le tagi a le leoleo e faasaga i le tagata o le public e fai mai, Gates, a e le mafaia le galuega, alu e malolo, tala ofu alu e malolo. Tala ngā toeaiina. O le Matagaluega o Leoleo e lalafo uma i ai le leaga, lafo uma i ai le leaga. Ioe. Fai foi se mataupu a se tasi o leoleo, ave i luma o le traffic. Ave i luma o le faamasinoga o moliaga, moliaga mama. Na o i ai foi le faamasinoga lena. Ese le moliaga o le traffic, le traffic offence. Ua soli e le avetaavale le Tulafono. Ae toe faaopoopo atu ai ma le isi tagi, fai mai ua valaau atu le avetaavale, leoleo ai tupe, tulou, tulou le Matagaluega. Avatu loa i luma. O le faamasino foi lea na taunuu i ai ia Alalatoa Rosela Papalii. Na kisimisi i le malosiaga le faamasino. Ina ua uma ona lau atu le moliaga o le taavale, o le avetaavale lea, ae lau atu ma le isi moliaga, sa e lafo ai ni upu faapea, leoleo ai tupe i le alii leoleo sa faia lou moliaga. Fai mai Alalatoa, ae, o a nei ituaiga mea faapea? Togi ai i fafo, ou te le talia. Tulou le faamasinoga. Fai mai Alalatoa, ou te le talia ituaiga, ou te le talia e au lea moliaga. Ave i tua le moliaga lea, ae faaaoga mai le moliaga tau taavale. Ua lava le moliaga o le tagata lea molia. Ou te le, ke loa, ou te le talia ou fefe faamasinoga. Leaga ou te alu ou gae mai ai le tali manino. Ioe, faafetai i lena taimi, e fou lea mea. E fou lea mea o le faaulu o tagi a leoleo. Se a fai nei mea? Tulou lava nai tamalii ia, ua le fai la tagi faasaga i le Laulu Malietoa. E i ai lou talitonuga ma lou lagona, ua uma lena atuvasa. Ou te iloa e au ia e i ai lou talitonuga ma lou lagona faatauvaa, ua i ai lo laua manatu e toe aumai i tua le laua mataupu mai le faasaga i le afioga i le Minisita o le Matagaluega, ia po o le afioga i le... Ia ae se o tatou talia, aua e mafai lava ona faaleo lau finagalo i luma o le faamasinoga. Ioe, a o lou lena talitonuga. E le o mananao ia tamalii e faaauau lea mataupu. Ua uma lena atuvasa i le le mautonu, le le mautonu o finagalo. Lea ua tatou i ai i le atuvasa i le suiga ua i ai pulega Malo. Ua tatou lalago foi, ua lalago foi sia tamalii ma le isi malu o le Malo lea, ua lalago le pulega Malo. Aua ana faapea e le lalago, faatoa e tulai mai loa le FAST faamavae. E le mafai ona o le a? Galuega ia lea e tausi ai aiga. Galuega ia lea e mafai ona faatino ai aoga a fanau. Ioe, tatou te mau eseese i lagona, a o lou lena talitonuga, e le o i ai se lagona i nai tamalii ia e toalua, a mea e faaauau le la mataupu. Se o tatou talia, ou te le fai atua se tala, ae se o tatou talia taualumaga, pe faamata o le a se laua mataupu e toe faaulu atu i le faamasinoga, pe toe ave i tua le la mataupu. Ae atoa la le loto o le alii ulupoo lele, le alii lea o Agelu, sau la e fai lau mataupu. Ae mea ua ala ai ona toe toso i tua lau mataupu. Se i fai lau mataupu. E le o se isi na tago mention igoa o nai malu ia o le Malo. Mea foi lea na ala ai ona agiga i lena taimi i luga. E oo lava ia te au na ou talanoa ai foi i le mataupu lea. O ai na tago mention? O oe. O oe na e tago mention ia igoa o nai malu o le Malo lea. Ia Tupai Sapani ma Toni Tevaga. O oe na e tago mention. Lea na ala ai ona talanoaina lena taimi ma aafia ai ia nei tamalii i le tulaga. Ua e tago fua mention i lau post. Ioe. Aua le fia kama. Aua le fia kama. Pe a faalogo atu e le mafai ona faua ni tagata. Aua. Aua le fia kama. Pe a iloa ua pe le vaiola o le maa. Ioe. Aua. Se leo tele le tagata o la e fikifiki le uila o le maa. Leo tele le tagata la e ke iloa e, a, ke faalogo, a tuu le vai uila i luga o lou lima, ke faalogo la e migoi i luga o lou lima. La e migoi i luga o lou lima. Ae aua le fia talanoa fia tama ae tuu atu i luga vaai atu e tafe i lalo e pe, e leai se uila. You are nothing. Ioe. Aua e te le mafaufau i le taitai o le Malo. Ua toatele tagata faigaluega ua lalago i le taitaiga a le Afioga i le Palemia. E oo foi i nai isi sui usufono matutua o le Palemene ua lalago uma i le faigamalo. Ae soia e te sau ma au sitaili na, te sau ma au sitaili na e te sau foi lele e taumafai e faaali mai ai lou faavalevalea. Ioe. Aua. Sau e fai lau mataupu lea na oe. Ioe. Lea ua matuai tele i le tulaga e pei ona i ai i le tulaga i mataupu lea i le Laaulialemalietoa. Ia, ma e i ai lou talitonuga o le mataupu lena lea la a tatou tilotilo i se isi faiga o le a i ai. Ma e tatou tilotilo lava i le pulega sa i ai i le Matagaluega o Leoleo, e le o se pulega sa amiotonu se faiga o se mea. Moni lava le tala lea e fai atu. E le i amiotonu, e le i amiotonu le faiga o se mea. Faafetai lea ua tulai mai ia nai nei tamalii ua tulai i lenei taimi mo le taitaiga o le Matagaluega i lenei taimi, ia atonu e i le tulaga e pei ona i ai. Ia le tulaga i le tatou foi nei talanoaga i lenei afiafi. O le uiga o se faamatalaga lea e fai atu ai, ia, tatou tuu i luma o le Atua ia mataupu ia o le a tilotilo i ai, ia ma o tatou tatalo ina ia manuia le faamoemoe o le tatou faigamalo. Tatou tatalo tatou ia lelei ma manuia ia taitai o si o tatou atunuu mai le tulaga i le taitaiga o le tatou Malo. Ia faasoa mai manuia tatou te manuia uma atu ai. Ia, ae tulaga lena o le tatou talanoaga lena i lenei taimi o le afiafi. Faafetai tele lava. Faafetai tele lava. O lea ua ou tago poloka atu isi friend a le tatou polokalame. Ou te le taeao au manao e faatonu mai e se isi tatou polokalame. Le uiga o le faamatalaga, a ua alu alu lava lau faalogo mai i le matou issue lea matou talanoa ai e kiga ai ou taliga, alu ese lea oe ma le matou polokalame. Ae le o lou tago fua faatonu mai fai mai e talanoa i le a ma le a, e te le pule le polokalame a Kota. Ioe, lea la ua ou tago poloka. Pe ta te friend pe a, e matua nou lava business a oe i le polokalame a Kota ma le faleoo. Faatulou lava i le faafofoga a si o tatou atunuu. Lenei lava e manaia si a matou talanoaga, a o la e te fai mai e ua too much tele le talanoa i na mea. Poloka loa ma oe, e leai sau feau i le polokalame a au. Ioe, na la ua ou poloka oe, e faavavau, faavavau lava. Ia, amene. E ke amene ai. Pe ta te friend, po o le a lava. A ou loa atu lava e te le, e i ai lou uiga na, e alu nei, e ala ona tiga lou taliga e faanogonogo i i, e te le au i le matou mataupu. Ioe. Ae a faapea e i ai ni au mataupu e te fia talanoa ai, alu la i o e te faalogo i ai. Ioe. Alu lea oe e te faalogologo i ai. Ae le o lou saufua e te faatonutonua maia ia le ia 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 le fai atu e poloka e fai mai o e su au. Malo le eva i si o tatou atunuu. Faafetai lava le tou faatasi mai. Ioe, viia le Atua i le tatou mafutaga. Ia e maua foi manatu, i vaai atu foi i tou te tusi, e muliga foi ia sou faatauvaa ia i outou finagalo ia faaali mai. Malo le finagalo faaalia, malo le tatou talatalanoa lelei. Faafetai ua maua sou lagona ma faaleo sou manatu ona o le tou lagolago mai ma le tou talatalanoa mai e ala mai i comment. Faafetai tele lava ia luga o le YouTube ma luga o le Facebook, faafetai. Ia a i ai se gagana o se leo ua le ua faaletonu ai le tautua a Kota i le tatou va nonofo, ia e aso atu vai malu i puega, faatoese ma faamaualalo atu ia ia te outou le mamalu o uo ma paaga, tinā ma tamā matutua, nai uso, tuafafine, ia o nai talavou lea tatou te mafuta, faafetai tele lava i le tou agalelei. Ia, o le tatou mataupu la lenei afiafi, se i talia taeao, po o le a le tulaga ua i ai mataupu o le Faamasinoga, ia ona tatou tatou toe talanoa ai laia. E le poloka outou Tuisamau ma Tusi. Leai, o le agaga lava ia, faafetai tele lava. Ana leai foi outou, ia e leai lava ni polokalame e faia. Aua o le a le matagofie e fai atu ai le polokalame ae le o i ai nisi o maimoa mai. Ia e faafetai lava. Ia o le tulaga lena. Faafetai tele i le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia ma le faletua ia Leala i Tagomoa, Misa Sufali, ma le tatou aiga o le Matoga le lagolagosua i le tatou polokalame. Faafetai foi i si ou uso ia Mase, Josh Mase. Ia, ae le gata i lea, o le faafetai ai ia te outou uma lava tatou mafuta i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, agalelei le Atua ia maua lo outou malosi, faamanuia ia te outou po o fea lava le itu o lenei kelope o mafuta mai ai, faamanuia le Atua ia te outou. Ia, o le tala lena i lenei afiafi, manuia tele faigamalologa, ia, mai Akota ma le faleoo i Samoa nei, lea ua afa tonu le itula e 9, ia faasoifua, manuia lava le po.